ar yn gychu, ni wedi sicrhau bod y gyfraith wedi newid ac mae cynghorwyr sir yn gallu gwrthod neu ganiatau ceisiadau cynllunio ar sail i effaith ar y Gymraeg yn unig. I sicrhau mwy o lwyddiannau fel hyn ac i gefnogi ymgyrchiadau eraill, ni angen chi fel aelod, felly dewch ac ymuno heddi. Diolch!